Malɛ family Kuɔth ci nɛy ɛ nyɔk cul jɔk kä cäŋ ɛn dɔ̱diɛn wä kɔn kä Monday cäŋ rɛwdɛ. Ruac kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö gua̱n jiäkni mɛɛdɛ naath, but ci Kuäär ni Yecu cɛ tim kiɛ cɛ ca gua̱n jiäkni cɛ kɛ tiam. Ɛ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɔ walɛ kä kuɔr ni wun pay kɔn ɛ tok. Lucifer ɛ gua̱n mɛɛdä, Yecu la tiamɛ. Ɛ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ɔ kä ram mi bi bɛ lat kɔn ɛ Pastor Gatcut kä Minnesota. Bɛ bɛ leny lɔcdan kɛ wen ku gua̱n jiäkni kɔn mɛt kɛ jɛ. Ci lɔcda tɛth kɛ jɛn gua̱a̱th cia kanɛ kɛ banɛ ruacni Kuɔth banɛ kɛ bi nyuak kɛɛl kɛ ci kɔn go̱r ba kɔn mɛt. Jɛn nyuak kɔn kɛ kɛ jɛ kɛ riet ti yɔn. Ɛni Baba Gatcut, ci ni welcome yɛn yɛ Kuɔth. Ɛni luäk nɛy, thank you. Malɛ. Malɛ gua. Ɛni tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, ɣöö cien gua̱a̱th mɛ cien ɛ jek. Ɛn ti kɛ ram mi di kam in cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Cɛ tëë kɛnɛ jɔɔc. Ɛn bi kɔn Kuoth kam liak. Kä bi kɔn kam puɔ̱ny. Kä bi kɔn la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ jɛ kɔn kam gua̱a̱th mɛ kɛ run waŋ mɛ. Ɣöö bi kɔn thuk Kuɔth ti gɔw ti ti bi kɔn kɛ lat. Mɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ kɛn cäŋ kɛ rɛw mɛ. Ɣöö Lucifer gua̱n mɛɛdä. Ɛn met cɛ mɛt naath mɛt ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛnɛ i̱ diaal. Tëëkɛ gua̱ndɛ mi tuɔɔk kɛ jɛ mi ŋi̱i̱cɛ naath kɛ jɛ. Cɛ ka̱c raar nhiam Kuɔth ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ. A ka̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan min cak. Cɛ wä wäth muɔ̱n kɔ̱kiɛn cɛ ɣɔn ni dee ji̱kiɛn dee kɛ wam kɛ wä dee kɛ dak kɛ Kuoth. Kɛn mɛɛdɛ nɔmɔ. Cɛ tëë ka̱n mëë latdɛ ka̱n liŋ. Ɛni bi kɔn wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny lɛn i̱ loc tɛth kɛ thaak ci kam kɔmɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ Kuäär. Kɛ ŋɔaani diaal luaŋ rɔ kɛ ji̱ tin ci rɔ luaŋ kɛnɛ. Jɛ ruac ji̱ ci lar bakɛ lat thuk ti gɔw ti bakɛ lat ɣɔw. Kɛ bi ɣɔw ka̱n tëëk mi do̱raar jek. Kä bi thuɔ̱k jek. Mi bi liŋ ni jɛ kä ka̱a̱cni tin ci ɣɔw thi̱n. Ɛn bo̱th nɛy rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Ni ca̱ŋ kɛ rɛw kä juɔk mɛ. Ciaŋ mɛ kɛnɛ mɛ nɛy ku guɔ̱ɔ̱r ni Yecu min ci tim kɛ wä ci thuɔ̱k ni wi̱i̱. Rɛyda kä bak te rɛydu thiec ni ti diaal cu Yecu Kuäär mi di. Inɔnɔ. A kɛn kɔn wä kä tin ca lat go̱o̱r jɛ bi kɔn kuën kä Nyuuth 12 bäth 4. Kä mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ kä ciök mɛ. Ɛn gua̱n jiäkni kɛn mɛ ni ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kärɔ̱. Mɛ ni ji̱ ruɔ̱n nhial bä tëë ni ti cɛ mɛt. Ti ce̱tkɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti cɛ naŋ rikä. Ciɛ mɔ cɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ nööŋ rikä mɔ. Gat kɔn kuäär ni kɔn. Gɔɔlɔ. Cu juäl ɛ pek cɛrɛ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn nhial rol. Kä yuɔr kɛ jɛ piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cu nyaŋ cuɔ̱ŋ nhiam ciek in ci thia̱k kɛ dap. Kɛ ɣöö bɛ gatdɛ wa dapɔ ruec. Ya, ca kɔn kam rɛw ti banɛ liŋdiɛn, banɛ la dho̱cni kɔn kɛnɛ cɛr kɔn kä banɛ kɛ wä kuɛn bä. Ku gua̱a̱th tɔt liŋ kɔn jɛ mɛ, mɛ ŋi̱i̱c kɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ cikɛ dee cop lɔɔcdan. Kä lɛt yiëë Kuɔth kɛ wä bɛ kɔn bo̱th rɛy liŋdan kɛ kɛn ti̱ti̱. Ca wee ci jak cɛ pek jaakni in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rol nhial, ca wee cɛ duŋ piny kɛ jɛ kɛɛl. Pek jaakni in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rol nhial ci gua̱n jiäkni cɛ duŋ piny kɛ jɛ kɛɛl. Ɛn tekɛ jɛ kɛ gua̱n jiäkni rol nhial Lucifer. Cɛ la lɔcdɛ la thuɔ̱k ɛn ɛ dee la rol nhial. Cɛ go̱r bɛ cuɔp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ca Yecu dap bä la gat. Cɛ go̱r dee cu bath ŋot kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ku cɛ go̱r ɛn ɣöö dee mëë ca jak jɛ kɛ kui̱ ɣɔaa dee bä lat. Ca Yecu put cɛ wi̱i̱ a refugees ce̱tkɛ mɔ kɔn refugees rol mɛ. Yecu wä te kä Egypt. Amäni mëë ci ram mëë ci Cɛytan nɛ kam lua̱ŋ kɛ wä dee Yecu näk, amäni mëë ci li̱w. Cua Yecu kulɛ luɔc gua̱a̱th i̱ bi la̱tdɛ bɛ bi tok kɛ mi lätdɛ jɛ thi̱n. Ŋäc kɔn ɔmɔ kɛ ŋu, ŋäc kɔn kɛ ɣöö kɛn gaat ti tekɛ Bethlehem gua̱a̱th i̱ dap kɛ Yecu thi̱n. Ci kuäär ni Herod cɛ go̱r ɛn ɣöö ba kɛ näk kɛnɛ kɛ ruɔ̱n kɛl. Kiɛ kä tin pac dap wä kä rut rɛw. Ba kɛ dhil näk kɛn diaal. Kɛ mi ciɛ thuɔ̱k mi dee kɔn ɛ ŋäth cɛ tuɔɔk. Lun cɛ dee tekɛ Baibol. Ɛ mi ci tuɔɔk kä thuɔ̱k. Ci Yecu kɛn kɛ gua̱a̱th mɔ. Ɛn ëë cɛ lat kɛ li̱w ɛn Cɛytan rɛy tɛɛkädɛ ɛ tɛr ëë cɛ ŋäc Yecu ni rol nhial ɛn ɣöö ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ca ka̱m ruec ɛmɛ. Ɛ Adam. A ca kuäärɛ kä ca Kuothdɛ. Kä ca jɛ ram in bi ruac. Ci Yecu ben thi̱n. Cɛ go̱r ɣöö dee Yecu cieŋ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ rɛy luäŋ kädɛ min cɛ ka̱n kä Adam. Wi̱c tut muɔ̱ɔ̱n bi dhil tuɔɔk bi naath dhil rual. But ci Kuoth gua̱a̱th rial kä kɛ ɣöö kɛn rɔl diaal ti ti thi̱n di, ka̱a̱cni diaal ti ti thi̱n di, nyiri ti thi̱n nɛ bi gua̱a̱thdiɛn thuk. Kä ram mi no̱o̱ŋ kɛ bä bɛ tekɛ gua̱a̱th mi bɛ thuɔ̱k kɛ jɛ kɛn ti diaal ti lɛ ti. Ya bok dee kɔn kuɛn wanɛ mɛ, dee kɔn kuɛn kä tuk cakɛ ɣɔaa dɔ̱ŋ ci kɔn kɛ bi kuɛn kɛn diaal. Din ci kɔn bi kuɛn kɛn diaal kɛ gua̱a̱th gui̱i̱ kɛ wä kɛ wä lɛl kɔn la tekɛ gua̱a̱th mi la internet dan lɛl la cuŋɛ. Ɛn kuɛn kɔn tuk cakɛ ɣɔaa ciök 2 bäth 15 ɛ wä kɛ 17. Gɔaa. Tuk cakɛ ɣɔaa ciök 15. Ciök 2 bäth 15 wä 17. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth raan ka̱n kä cuɛ jɛ la̱th rɛy kak Eden kɛ ɣöö bɛ jɛ pur kä bɛ jɛ yop. 16. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth jɛ luäk kɛ bum ɛ ɣöö ɛ lɔ̱ŋ wëë i̱ mi̱ni rɛy jiɛn kakä diaal ce̱tkɛ min go̱o̱ri. 17. Kä ti̱i̱tɛ cu mi̱eth jiaath in jak raan kä ŋäc mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ jɛ wä cam kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ mi dhil li̱w. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ bi dhil li̱w. Kɛ ca pec ci ben kɛ Lucifer. Kɛ ɣöö Kuoth kɛnɛ Lucifer cak la gua̱n jiäkni cɛ min canɛ liŋ. Tuuc cɛ nɛy diaal ka̱m ɣöö bikɛ mɛɛk. Ji̱ ro̱o̱l nhial bikɛ dhil mɛɛk, bikɛ guɔ̱ɔ̱r min ci Kuoth ɛ lar kiɛ bi kɛn ɛ lo̱k ɛ ca̱r yɛn. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ na kuk nhökdɛ i̱ nhɔakä kɛ buɔ̱m. Duŋ kuk na nhökdɛ kɛ buɔ̱m, guic muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee rɔ dee mua̱a̱l kɛ yath piny nhiam Kuɔth. Ku tëëkɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. But kä Kuoth go̱o̱r nɔ. Amäni kɔn bä, kɔn ci Kuɔth. Go̱o̱r Kuoth ɛ bi kɔn nhɔk ni Kuoth kiɛ bi kɔn mɛk ni min ci Kuoth a lar kiɛ bi kɔn mɛk ni min ci Cɛytan a lar. Mi canɛ mɛk kɛ gua̱a̱th mɛ canɛ mɛk ni kui̱c in ti Kritho thi̱n. Bi Cɛytan ɛ gua̱n tɛ̈ran ala Lucifer. Ba gua̱n tɛ̈ran ku tɛɛrɛ kɛn Kritho in ci kɔn ŋa̱th. Kɛ gua̱a̱th mɛ ca lar kɔnɛ tëëkɛ mi ca lath piny ɛ Kuoth. Min ci Kuoth ɛ lath piny wanɛ mɛ. Ɛ ɣöö tëëkɛ jiath kɛl dee jiɛn tin te dee kakä. Mi ca dɔw di bi cam. Mi wä raan ɛ wä cam bi li̱w. Tekɛ ŋäc mi di̱i̱t kɛ kui̱dɛ. Ce̱tkɛ min canɛ liŋ kä dämandan, i̱ ci ŋi̱i̱c, ɛn ɣöö ɛn gua̱n jiäkni min cɛ rialikä. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɛɛt ɛ naath kɛ jɛ. Cɛ Adam kɛnɛ Eve cɛ kɛ ben woc rɛy nhɔk kä Kuoth naŋ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p lo̱k kɛ ruac Kuoth kɛnɛ nyier. Ɛ jɛn ku kɔl ɛ moc kɛ riɛk kɛ walɛ. Min li̱w kɛ kɔn, min cuc kɛ kɔn, min dee kɔn kɛ Kuoth, ɛ jɛn mɛɛt mi ce̱tkɛ. Ɛn Cɛytan bä ŋot ɛ mɛɛt ɛ kɔn. Ɛ rɛy gua̱a̱th mɛ. Ɛ cäŋ canɛ ciöt Kuoth liŋ. I̱ ci Kuoth ben kɛ kui̱dan in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ŋot ɛ tëëk mi mɛɛt ɛ kɔn kɛ jɛ. Mi cɛ Adam kɛnɛ Eve mɛt kɛ jiath kɛl rɛy kakä Eden mi te mi̱th diaal thi̱n. Kä cu kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ la̱t ni jɛ. Mɛni kɔn bä tëëkɛ kɛl mi mɛɛt ɛ kɔn kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu Cɛytan ilɛ mɛɛt kɔn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Tëëkɛ ŋut kɛl bä mi ca ka̱m kɔn rɛy lueekni. Ŋut ɛmɔ kärɔadɛ. Ci Kuoth ɛ lar i̱ ba tit. Ciɛ lo̱k Kuɔth kɛ lueek tin kɔ̱ŋ bä bakɛ tit. Go̱r Kuoth ɛ lo̱k ɛmɔ ba tit. Kɛ ɣöö cäŋ mi ci raan bi raan lɛt kɛ pɛl kɛ jɛ ba la̱t ni lɛt Kuɔth. Ci raan thol kɛ jɛ ɛn täämɛ. Ci ji̱ Kuɔth cikɛ rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p. Mi ci wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth ɛ la̱r kɛ ce̱tkɛ mi ci Adam wä kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. Ci Kuoth cɛ cap mi gɛy naath cɛ jɛ la̱t bi kɔn wä liŋ nhiam. Cap ɛmɔ jɛn cap in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱dɛ yi kɔn i̱ diaal tin ŋa̱th kɛ Kuoth kiɛ kɔn i̱ diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi wä kɔn ɛ ŋäth banɛ te rɛy kɛn kä min ci Kuoth rialikä. Kä banɛ loc rɛy tëëk mi ci Adam ɛ bath kɛnɛ Eve kɛnɛ cieŋ kɛ diaal. Ɛ buɔkni ti diaal tɔ lat kɛ ni ɛn kɛɛl lɔ kɛ ɛn kui̱ kɛnɛ mɛ ruac jɛ kɛ kui̱ ŋa̱thkä. Ɛn ŋa̱th ɛ Kuoth min ca lar. Cuanɛ jiɛn thi̱n ce̱tkɛ mëë ci Adam jiɛn kɛ mëë ca lar ɛ Kuoth. Ɛ jɛn min dee kɔn pek thi̱n ɛ ciɛk kɛn wanɛ mɔ. Ɛn banɛ gɛk banɛ laŋ. Jɛn kuäär kua̱ri kä ruec ruecni Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lä ni loc tɛth kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kuoth däk kä kua̱ra. Kɛ ɣöö cikɛ buɔth kä cikɛ ka̱m gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bakɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱ bakɛ kɛ lat. Kä bakɛ liŋ ni diaal ti neeku ti la ji̱ yieekä. Lɛp cɛr kɔ kɛnɛ loc kɔ wanɛ diaal ti liŋ ni kɛ thi̱n. Kä kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ni caŋ kɛ ɣöö bakɛ ka̱n tëëkɛ mi do̱raar. Bakɛ jɛ jek kä bikɛ ŋa̱th a rep kɛ ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ bum rɛy ri̱kni diaal ti bee ti. Ti ni gua̱n jiäkni kɛ ti ni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal ti rɛy kua ti ni kɛɛl kɛ ŋi̱eec Ku ti ŋi̱eec kɛ ni̱n juɔkä ti̱ti̱ kal kaali. Kɛ lua̱ŋ Yiëë kɛ min bä kɛ ji̱ bɛ rɛyda kä bakä ti rɛydu. Thiecni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi dee. Ɛnɔnɔ. Amen. Thank you, Baba. So ci kɔn naŋ kä Monday kɛ kui̱ Lucifer kɛ mɛ dee kɛ kɔn. Kɛn ta̱a̱n dee kɔn rɔ da̱a̱n rial kɛ kɛ jɛ as nɛy ti la ji̱ Kuɔth. Ɛn thank you.